Bure na vina lewe i Viti ni dau sarava i yaloyalo e a vala parokaramu na iKatalau Fiji One ena veimataka. Sarasara, sarasara vata tale mada yani parokaramu na iKatalau Fiji One ena veimataka. Ia, na vinaka na turaga kei na marama ni sarava tiko mai na noda gauna vata ena mataka vinaka nikua. Totoka sara tiko na draki tautuba. Iko kudukudu vakalevu. Au drika sara vakalevu. O, bula vinaka tamana. Bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka. Iko kudukudu, a? Io, au kaya ga tiko, au drika sara na mataka edaidai. E rairai vinaka na matanisote. Totoka vakaoti. Sote, ia green, e? Ia, sa vakaraitaka sara ga na vanua ni cavutu mai kina. O, veikau ni maua. Bulabula, drokadroka dina, e. Vinaka vakalevu Wasa ni Tadra. Vakavinavinakataki tiko vei Laisenia Seru kei iratou na nona ivakalesilesi na kabani totoka na Wasa ni Tadra. Dou yadra vinaka tale ga na ivakalesilesi ni Wasa ni Tadra. Dou sarasara tiko mai na mataka nikua. Vei kemuni na vakawa tiko mai na sote, au wilika tiko ena ivolamata. Ko era taleitaka tiko mai na sote ko daru dara tiko ena veimataka. Kevaka o gadreva me dua na nomu, rawa ni lai raici iratou sara ga. Ratou tiko ga na koro turaga i Suva ena sitoa naba 4, 35 Raojibhai Patel Street, ena koro turaga i Suva. Wasa ni Tadra. Rawa ni lai sarava sara ga na kena kesavi ni sulu, kena gacagaca taucoko me yacova sara ga ni lai sote. Totoka vakaoti. Ia, sa voleka sara tiko na siga ya ko dau veipasitaki kina na Rose Damudamu, Seru. Io, ka dina, io. Au raici Seru qai yaraga mai na mataka nikua, sa vakayadra oti ga vei au, sa kitaka sara ga na ivolavola gone. E? Vola, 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 au wilika mada mai, au kila ni sa dua na serekali sa toka. Noda serekali sa na tekivu wiliki mada e dua, ni bera ni dua ni daru cegu lekaleka. Donu vinaka. Dua ena, yadra mai Vanua Levu, yadra mai Taveuni. Io, bula sia. A cola vinaka mai Yasawa, a cola vinaka vei Yatu Yasawa, Yatu Yasawa Balabalavu, e. Ni bula vinaka mai na Yatu Yasawa, dua na gone yalewa meu talanoataka. Totoka, gadrovu, vaka na bitu ni veidelana. Na yalona e sega ni vakamelei rawa. Vuli mai Sawani, o Matavinaka, veikau mai Vuna. Pou, e dau taleitaka. Senilili ena tobu ni wai kece sara. Roka damudamu kei na vulavula, ena sega ni guilecava rawa. Ena uniform mai Sawani. Sa dina. A, e yawa. A, yawa sara ga. Ko i cavuti tu i Vuna tale tiko o koya mai. Totoka, io, qo e dua na serekali keirau ciqoma ena mataka nikua. Qo na nei Isoa Roko Tui Suva. Vinaka vakalevu na vakauta tiko mai na monalivaliva. Serekali ni Feperueri 2021, meu vakayatuyatutaka. Baleti rau e rua na turaga totoka qai vosavosa vinaka. Oi, parokaramu vakaikanakana na iKatalau ena veimataka. Ruveni Matakibau kei Seru Waqanikalou, drau sa yadra. Drau bula vinaka, au yadra vinaka. Domodrau na wekaqu e koula dina, curu basikata na noda uto kei na noda wakilakila. Kemudou. Uneraki keda. Ka da sa ivakaisaisa kina. Na vosa matua na veiwali e kamikamica ka dina. Tukutuku ni bula kei na veivakatorocaketaki. E lewe ni lalakai. Me rogoca ko Viti vakabauta ka sudra sara yani. Kei na wai titobu se yalava duidui ni noda veiqaravi. Meda sautu vakalevu sara ni sa sinai na noke ni kila ka ena mataka edai. Vinaka sara vakalevu Ruveni kei Waqanikalou na nomudrau soli bula rakavi. Me rogoca ko Viti kei vuravura nomudrau sote caudre me vaka na yameyame ni buka. Na iKatalau Fiji One, Wasa ni Tadra sa vura. Kama ga vakadua. Sa loloma yani Isoa Roko Tui Suva. Vinaka vakalevu na wekaqu. Turaga qo sa turaga dau vola serekali ka dina sara. Kama sara tu ga sote qo sa kama makawa. O sa lade oti wai se bera? O se bera, voleka, voleka sara tiko qo, vinaka vakalevu Isoa, vinaka vakalevu na veikauwaitaki. Ia, vei kemuni na ni se nanuma tiko baleta na icovi e soli tiko ena veisisivi qo ni Rose Damudamu se na Valentine's Day. Se tiko na gauna, mataka na vakayacori kina na dro Seru, na ka ga mo ni kitaka qo, vola ga vakatotolo i serekali, e vica sa tiko qo keirau na qai wiliwili tiko yani, vakauta ga mai kina na iKatalau, e dua ga na vosa, na iKatalau@fijitv.com.fj. Kevaka drau vale vakacagicagi siga dua, oya ena South Sea Island. Kemuni sa lesu mai kina, e? Orait, iko la, au se bera. Orait, ko na ga dou sa qai tina sa, o na pasitaka tiko na. Au lesu ga mai na Viti, lesu tale mai. Io, sa na ciciva tiko, e? Ciciva tiko na baba ni yanuyanu qo. E, yanuyanu totoka, yanuyanu totoka, Nuku Vula, E kila na gauna vaqo, gauna vinaka na lai vakacagicagi, lai gade tu mada ga. Qori, koya. Gade, siga dua, sisili, kana, gunu ti. Biu mada na isele kava, na isele, mataiva, da gaji mada. Gaji mada, gaji. Io, gaji. Tere show me. Koya. E? Qo na ka ra ciciva tu mai o ira na saravanua. A soli tu ga vei kemuni na kena chance mo ni lai sarasara vakacagicagi siga dua kei na nomu sui ni sarisari. O, totoka. Ia, na dua ga na noda cegu lekaleka, oti ya na irogo ena noda vanua kei na itukutuku ni draki, oti ya sa da na dewa sara tiko yani ki Essex mai England, me da veitalanoa kei dua vei ira na luve i Viti era sa tiko mai, a cauravou ni Moturiki, oya o Viasi Serevi, ka na talanoataka tiko mai vei keda o koya na draki ni bula era sotava tiko mai kea na gauna oqo, ena kena veisautaka vakalailai na ivukivuki ni bula mai kea na mate na COVID-19. Ni qai namaka. Sara, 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 sarava tale mada yani parokaramu na iKatalau Fiji One ena veimataka. Ni yadra vinaka. E yaco e dua na uneune ka tiko na kena kaukauwa ena 7.9 ena misini ka dau vakarautaka, oya na Richter scale. Ka yaco tiko oqo ena 24 na kilomita na boto ni sauloa, ka rauta ni 525 na kilomita ki na vuaira kei Noumea mai New Caledonia. E yaco tiko oqo ena 1 na kaloko ena mataka lailai nikua, ka soli tiko mai kina na ivakaro ni ualoka e Viti. Na ua ka yaco mai Suva ena mataka nikua tiko na 0.3 na mita ena gauna ni ualevu. Tou vakaraitaka mai na tabana ka dau yadrava tiko na uneune ena noda vanua, oya mai na Mineral Resources ena Bua, ni sa boko tale tiko ga na ivakaro ni ualoka ena noda vanua ni vo toka e 10 na miniti me 5 ena mataka nikua. Ia, o ni sa kerei tiko na lewe ni vanua mo ni na vakarogoca tiko na ivakasala eso ka na dau soli mai na valenivolavola ni leqa tubukoso ni bera ni gole yani matasawa se o lai qoli, baleta ni se rawa tiko ga ni yaco na uneune ka dau salamuria mai na imatai ni uneune. Oqo me dau namaki baleta ni dau yaco. Ke dua na gauna da moce tu kina, yaco tu na uneune oqo mai Noumea. Aftershock sa lako tale mai ya, io, tou tukuna tiko ya. Qori. Io, levu ira ya sa ra kila tu ga na ivakadewa vaya. Io. Tale na so na mataqali vakasala vaya me da taura sara vakabibi. Da taura vinaka. Ko da lai qoli. Isa, da tiko mada ga i vale nikua. Da vakavinavinaka vakalevu vei ratou na tabacakacaka ni ovisa ka inaki tiko mai ni ratou cici wavoki mai Lautoka, mai Nadi, ena nodratou lai tukuna tiko vei ira na lewe ni vanua me ra vakavakarau, ke mani yaco mai na ualoka. Da vakavinavinaka na nodratou cici cake tiko ena tabacakacaka ni ovisa mai na yasayasa vaka-Ra. Ia, e vakaraitaki mai Niusiladi ena gauna oqo ni sa soli tiko na veivakadonui me ra cula ena itatarovi ni COVID-19 o ira kece sara na yabaki 16 kei ira ra qase cake. Ka bulia na kabani oqo na Na Pfizer, Pfizer. Pfizer, e? Pfizer. Na Pfizer mai Merika, mai Merika oqo, e? Io. Na vuanikau era cula kina, na cava, na wainimate. Qori. Ia, e vakaraitaki mai Niusiladi. Ka kaya kina na minisita ni COVID-19 mai Niusiladi, era na cula tiko e liu o ira era veiqaravi tiko ena rara ni waqavuka kei na ikelekele ni waqa, ena gauna sara ga era na yaco mai kina, sega tale ni wawa. Kua tale ni dua sara mada de dua sa ra lai cula rawa mai loma ni bera ni ra curu mai tuba. O, qo era na yadrava tiko na, ko na borders, ko dau tukuni tiko, e? Ko ra yadra tiko na rara ni waqavuka, vata ga kina na vanua ra dau gole mai kina na saravanua, se na vanua ra kelekele mai kina, right. Io, na port of entry tale mai Niusiladi, ra cakava tiko na ka ya. Ia, sa tekivu me vakasokomuna ka biuta vata kece na tabana ni teitei na noda vanua na kedra itukutuku na dauteitei. Ia, vakayacori ni dromu na vula ena Feperueri ni yabaki sa oti. Vakaraitaka tiko na itukutuku oqo na minisita ni teitei o Doctor Mahendra Reddy ena gauna e tarogi kina vua mai palimedi e nanoa. E kaya tale ga o Reddy ni na taura tiko e dua na yabaki na kena vakarautaki na itukutuku ena gauna vakasokomuni mai kina, mai na gauna me na qai lai vakarautaki kina itukutuku oqo me wasei yani, e. E solia tiko na matanitu e 4.5 na milioni na dola me vakayacori na iwiliwili oqo, se na Agriculture Census 2020, ka tekivu mai na ika10 ni siga ki na ika29 ni siga ni vula o Feperueri ena yabaki sa oti. Ia, e vakayacori na iwiliwili oqo me rawa ni dua kina na yavu dei, ka me dau yavutaka kina na minisitiri ni teitei na nona ituvatuva vakafika ena veiyabaki. Sa dina, sa dina, sa dina. Ia, na itukutuku ni qito. Sa na qaravi keda kina o Seru Waqanikalou. Vinaka tamana. Vakayacora tiko o Semi Radradra e dua na kumu ni lavo ena gauna oqo me ra vukei kina na lewe i Viti. Ra vakaleqai mai na cava yasa kei bunigone qo yana, e. Na kumu ni tiko na ilavo oqo, kei na veika eso eda na dodoliga kina. Bau kina na veika ena soli mai. Io. Dua na siqeleti ni timi ni Viti ni yabaki sa oti, ki vei koya na turaga se marama e solia na ilavo levu duadua ena nona vakasokumuna tiko mai o Radradra na veika eso me ra vukei kina o ira era vakaleqai. Sa namaki meda na veitokoni kina, ka vakabauti tale ga ni na yaga vakalevu sara ena gauna dredre eda sotakaya tiko na gauna. E dua na siqeleti ni rakavi ka ra sainitaka na dau rakavi ena kalava na Bears. Oi. Kei na ivava ni rakavi ka daramaka o Radradra ena fainala ni sotasota kei na timi ni Gate, ka rau a sota kina. Na timi ni, warai, na timi ni Bears. Oi, na timi ni Bears. Io, kei na timi ni Bears vata na timi ni Bath, koya vakayacori mai Ashton Gate. Oi, na tani vanua ya o Ashton Gate. Io. Au sa nanuma tiko ya, au de sa. Gone. Ia. Cauravou ni Somosomo na cauravou qo, e. Io. Bula cake mai vanua ya, kila vakavinaka o koya na veika eso e vakayacori mai vanua ya. Ka da vakavinavinaka vakalevu sara ni vaya e nodra vakanananu ira na cauravou. Ra sa lai qito tiko ena veitimi lelevu eso mai vanua tani. O koya sa bau vakacaca sara o koya. Vakacaca, da raica na qito ya sa bau yawa. Kila, dau vakaraica toka mada na nona qito o koya. Koya e matataki Viti ena rakavi saumi. Na cava na yaca ni kalavu mai Australia, na Parramatta Eels. Parramatta Eels. Ko dau yacana tu kina o Semi Trailer. Qori. E, Semi Trailer, na kai Australia dau matana vaka, Broncos, ratou mai cake. Qori. Oti o koya qai mai qito tale ga na timi ni Viti, matataka tale ga na Bati ena rakavi 13. Oti a lade qo na Unioni, matataki Viti tale ga na 13. 15 tale ga. 15 tale ga. Vaka tale kina na vitu. Oi. Matataki Viti tale ga na qito lewe vitu. E, sa dina. Da raica toka na nona qitoqito tale ga na turaga qo. Baleta beka ni turaga ni Cakaudrove, e vakasakiti sara na nona qitoqito. Ka sa turaga rogo levu sara na nona qito. Dua vei ira na rogo levu ena nona qito, e vakabibi ena rakavi ka vakayacori tu mai Europe. Tukutuku ni draki. E laurai tiko ni dua na ua ni draki suasua ka salavata tiko mai na oloolo kei na uca, ka namaki me na tara mai na vualiku kei na veiyasai Viti ni mataka. Draki me na yacova tiko na bogi levu ni mataka ena noda vanua, ena uku na oloolo, tau vagauna na uca, ena kurukuru tale ga ena veivanua eso, vakabibi na vualiku kei na loma ni vanua ka vaka tale ga kei na veiyanuyanu lelevu. Ena veivanua tale eso, eda na vakila na draki tunumaka, tau vagauna na uca, ena yakavi na kurukuru tale tiko ga na vanua. Ni mataka e nanumi me na tau na uca, qo ena muaira na noda vanua ka na tete tiko mai ki na veiyasai Viti. Tau, se baci tau. Ena cagi tiko mai na vuaira se uaua ka na voravora tiko na wasawasa. Draki ena siga Vakaraubuka, namaki me na tau tiko na uca ena vuqa sara na vanua. Baci waluvu tale so na vanua. Wailei, wailei. Sa na kerei tiko mada vei keda na lewe ni vanua me tei vakarautaki tu mada ga na iviu, e? Iviu sa kau. Vanua da qai kina me sa na kau tiko mada ga na iviu, na kote ni uca vei ira na gonevuli. Ke ka sa kau na iviu, iviu tavioka. Ia, vinaka vakalevu. Na vakarau dua noda cegu lekaleka, ni oti na cegu lekaleka qo, au a kaya tiko, au a kaya tiko ni dodonu meda na veitalanoa tiko kei dua na turaga ni Moturiki. Oya ni oti na neirau na veitalanoa tiko vata kei Sekove Bigitibau. Ni oti ga dua na cegu lekaleka qo, keirau na veitalanoa tiko kei Sekove Bigitibau, dua na ivakalesilesi mai na University ni Ceva, ka ratou vakarau cicivaka tiko na porokaramu ni vosa vakaviti. Qo vei kemuni na se qai biu vuli, i gadreva mo ni rawata e dua na nomuni koroi ena vosa vakaviti. Vosa vakaviti, ko. Na mai vakamacala tiko kina vei keda o Sekove Bigitibau. Ni qai namaka tiko mai ya. Sara, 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 vata tale mada yani parokaramu na iKatalau Fiji One ena veimataka. Yani parokaramu na iKatalau Fiji One ena veimataka. Io, vinaka, vinaka vakalevu sara vakarorogo tiko mai, da marau vakalevu sara ni yaco tale mai o Tailevu, Sekove Bigitibau, turaga ni Nakelo, tiko ena University ni Ceva ni Pasifika. Ena tabana ni vosa vakaviti, ena ena School of Pacific Arts and Communication. Ratou veiqaravi tiko kina na gauna oqo. Au na mai tomana tiko na veitalanoa. Tai, de na rawa ni daumaka mo na vakamatatataka tale mada ga, e levu tale ga era vakataroga vei keirau ni keirau sota e gaunisala se na vavei baleta ni ka vou vei ira oqo. E vakamatatataka tale tiko mada ga na veika eso me sa rawati ni bera ni rawa ni qai vakadonui e dua me enrol ena vuli vou oqo. E vosa vakaviti, au vakabauta ni na levu ena taleitaka sara vakalevu. Vinaka, vinaka Tai. Me vaka sa tekivu vakamacalataki oti na macawa sa oti, na tabana ni vosa vakaviti ko tiko na University ni Ceva, e dua ga vei iratou na vosa ko e vakayagataki tiko ya. E vakavulici tiko ya na vosa vakaJaina, vosa vakaFaranisē, na vosa vakaPasifika. Ia, na sala ni nodra curu tale ga mai, ena tiko na kena vakatagedegede duidui me ra rawata na veigone vuli era kerekere yani. Dua ko a tukuna toka vakacaca na yabaki sa na macawa sa oti. Kevaka dua na gone e gole sara ga mai koronivuli me mai enrol, ia me pasitaka mai vakavinaka na nona fomu 7, dua vei ira na lesoni e pasitaka tiko mai na nona veika vakaviti. Me pasi tiko mai kina. Ia, kevaka e dua e sa cakacaka tu, se dua e sa biuta makawa tu mai na vuli, qai via mai vola yaca, ia e dau vosataka tu e veisiga na vosa vakaviti, ke a vakavinaka na kena na gacagaca ga ni vosa vakaviti, ko tale ga e rawa ni tauri me sala ni nona vakacurumi mai. Ia, kevaka e se fomu 6 qai sa via kerekere yani, e rawa ni lai curu tale vua na dua na ivakatagedegede ra me vuli kina, e se bera ni caka koroi, me vaka ga na foundation. Me ra lai toka rawa mai kea, oti e yabaki dua sa qai cabe cake mai, me qai mai tekivu vola yaca vua na imatai ni vakatagedegede ni vola ni koroi, e, ko e taura tiko na University ni Ceva. I Sikovi, nomuni kaya tiko qori na imatai ni vakatagedegede, e, na diploma se certificate? Ia, na diploma. Diploma, e? Oya na vanua ra vakatekivu kina o ira na sa cavuta qori, o ira na sa biu vuli mai na fomu 7, ra rawata vinaka tale ga na maka ni vosa vakaviti. Se o ira na sa biu vuli toka, ra vosataka toka na vosa vakaviti ena veisiga. Era dra mai tekivu na diploma. Ia, na nodra curu mai, kevaka sa o vakayavutaki vakavinaka tiko mai na vosa vakaitaukei, sa na vosa vakaviti, e rawa ni o sa curu sara mai o cakava na matanivola. Ia na diploma e 12 ga na lesoni. Tiko ga na diploma ga ni vosa vakaviti. Diploma ga ni vosa vakaviti. Ia na lesoni vakaviti ko e vakavulici tu i kea, e vitu na units. Io, e vitu sara ga na lesoni ya ko eratou uto tiko ni lesoni vakaviti. Qai tiko tale ko na tauri vua na foundation, tiko na lesoni tauri vei ira na gone era via vulica na vosa vakaviti, era sega ni gone iTaukei. Ia ko na vitu ya, qai taqa tale kina e lima na vuli tale. Ko e vakarautaka na university me qai rawa vei iko na 12, mo sa qai rawata nomu diploma. Vakatau ya vei kemudou, vei keda. Ke o sa via vola yaca vakadua sara na degree, ena levu vinakati me 24 taucoko sara na lesoni. Ia, rawa ni qai lewa i kea me cava nomu major, rawa ni rua, ka vakaviti kei na dua tale. Ia, ke vei o gadreva ga me dua ga na major, rawa ni cakava taucoko ga na 12 ko e caka mai ya na diploma. Ia, ka tiko qori, kila ni nodra sarasara tiko mai o ira na wekada ra sa cakacaka tiko, sa balavu tiko nodra cakacaka. Kevaka era, qo toro mada ra cakacaka tiko vakaqasenivuli ni vosa vakaviti. Rai tiko beka ga vei ira na ivola ni vuli qasenivuli. Ia, era qarava na vosa vakaviti. O ira qo sa rawa tale ga ni ra vakadodonu sara ki na degree, se sa rawa ni ra vakalewe fomu sara ga ni saga na, koya na kena i cake se na masters, se cava na kena ilakolako ena tikina ya? Ia, koya na ivakamacala me ra lai curu kina na masters, ia me tiko rawa vei iko na imatai ni matanivola qo. E, qai ra na lai vola yaca vua na ivakatagedegede ni caka postgrad, mo qai lai cakava na masters. Ke bale me tiko rawa e dua na imatai ni matanivola. Matanivola. Ia, e levu vei ira na qasenivuli era sa kerekere yani me ra sa mai cakava sara na masters. So vei ira sa ra tauri vola oti vua na imatai ni wasewase ni imatai ni matanivola. Ko na Bachelor of Arts ga in Pacific Vernacular, Fijian, e? Sa tiko rawa ya, o sa qai rawa ni kerea vua na caka postgrad, mo qai lai cakava sara na masters vua na ikarua ni yabaki ni nomu ba. Oi, veitalia ga kevaka e sa 30 na yabaki nona qasenivuli tu mai na vosa vakaviti. Me ra lesu tale me ra lai cakava nodra degree, oti sa qai cakava na nodra postgrad, sa qai lade sara va na masters. Era na vakamuria tiko ga mai ya na, io, na kabakaba ya. Io, na kena ivakarau ya, ivakarau ga vaka university, e. Ni bera ni o lade va na kena ikarua ya, mo sa me tiko mada vei iko e dua na matanivola, qai rawa ni, e levu tale ga na lesoni lalai ke o lai cakava na 300. Vinakati so e sa lavaki tiko. Mo sa cakava yani e dua na lesoni ko e dodonu mo cakava rawa ni bera ni o qai lai cakava koya na 300. Na valevu. Dou tara mada yani na lesoni qo, na vu ni noqu via taro qo baleti ira tale ga na sa, dei tu ga vei ira na sa cakacaka tiko, e? Ni o kaya tiko qori o ira, era na lako yani, era na lai cakava mada me dua na nodra matanivola, me ra na qai, na cava soti na ka e gadrevi vei ira na sa cakacaka tiko, me dua ga na ivola, me, ko qo, vosa tu qo vei ira na se bera sara tu ga ni dua na tiki ni veva tiko vei ira. Era sa cakacaka tu ena, taura mada na tabana vakamatanitu ko e qarava na ka vakaitaukei ena valenivolavola ni yasana. Ena vinakati ga, sega, au taroga ga qo, baleta na tiko na lomatarotaro. E so sa na viavia vuli sara ga ni oti na ivakamacala tou biuta qo. Me cava, me ra vola ga ni dua na reference beka, na ivola ni veivakadeitaki mai na vanua ra cakacaka tiko ni sa sivia na 10 na yabaki na nodra cakacaka, kevaka ra veicuru yani, e cava soti na ka dua na vina tou tara tiko na vuli. Ia oqo au taroga tiko me baleti ira sara ga na sa cakacaka tiko. Sa ra na raica mai, sa qo, au via lai vuli kea. Na cava soti na gadrevi kea me ra dua na ivola ni veivakadeitaki ni ra sa cakacaka sa sivia na 10 na yabaki na nodra veiqaravi ena ka vakaitaukei. Vinaka, na koya na gauna qo, e liu se dau da gole sara ga yani da lai vola yaca e university, sa soli mai na fomu. Ia na vakarawarawataki mai ni vuli, vata na toso ga ni sa toso tiko ga na gauna, e. Eda sa raica, e sa rawa ni ra tiko ga mai na nodra veitabana na dolava mai na tutu ni lawa se na website ni USP. Na matai sara ga ni na cava beka da tukuna, icurucuru yani loma ni veiduidui tabana tiko va na university. E tu sara ga mai kina na veikoronivuli, e. Na kai kaono toka i kea ko na space ya ko tiko kina qo na tabana ni vosa. Ni ra tabana ya sa, ni ra tabaka ya sa dola ga mai na porokaramu, e. Na nodra via vola yaca va na matai tiko ga ni ka. Ena qai mai dikevi vei iratou na tabana ratou dau raica na, o ira na vola yaca yani na nona ivakatagedegede, na vanua e sa yacova. Baleta na lesoni koya vakavititaki tiko va na University ni Ceva. Au via vakaraitaka ni e duidui sara mai vei koya koya da yavutaki mai kina i koronivuli. Koronivuli na secondary. Duidui, io. Na secondary, na gacagaca na lewe ni vuli. Me vaka au tukuna, e dodonu na kena ivakaraitaki. E levu vei keda se tamai se da kila mai na 23 na ba ca da dau seretaka tu. Ia, ni sa mai vuli va na university, na kena sasagai me rawa ni volai taucoko na vosa ni vanua. E lai toso tale na matanivola me lai 32. Me lai ciwa tale na matanivola sa curu va na 23. Me lai 32 kina. Donu vinaka. Sa u kila sa na. Io, dua na, dua na tikina qo, e ko bibi kina na nomudou tekivutaka na tabana qori, baleta ni da raica na veimatanitu, era vosa tiko ga va na nodra vosa. O Japani, o Korea, era matanitu vakailavo, ra rawa ka. Era sega ni kila na vosa vavalagi. Io, ra qai cakava ena nodra vosa me ra rawa ka kina. Rawa ka qo na tamatama ni rawa ka sara ga vakailavo. Mai ra qai kauti ira cake vakadua ni ra vosataka tiko ga na nodra vosa, dua na vakanananu vinaka. Ka ni sara na vosa qori, ia na ka e talei kina ni na vuli mada ya, ni da lai vuli. Tiko na lesoni. Dua qo na FJ 111, na 4111, e. Eda dikeva kina na vosa e taurivaki i Viti ena daku ni kuila, kei na vosa taurivaki tiko na loma ni kuila, ena loma ni tugalala. E talei ni da raica ni nodra yaco mai na kaulotu ko era mai veivakavulici e liu ko ra kauta mai na vuli. Ni ra vakavulici tiko ira na noda na qase, e bera ni ra vakavulica na gone ya. O ira era vola ga na nodatou vosa ena noda vosa, ra qai vakavulica na noda vosa. Era warai ni vakavulica na vosa vavalagi. Era vakavulica tu. E talei ni se tu ga na ilavelave ni veilesoni ko era vola ena vosa sara ga vakaviti ko e lewe ni vuli vei ira na gone. Ia muri sa qai ra yaco mai e dua na 1930 vakacaca, gauna sa mai toso na vuli, sa levu sa sega ni rawa ni ratou qarava tiko ga na lotu. Na lotu na gauna ya ratou gole tiko ga mai Igiladi. Sa qai kerekere matanitu i Niusiladi. Ia na 1930 vakacaca, na gauna sa ra qai gole mai kina na turaga ni Niusiladi ra gole mai ya, ka vata ga caka tiko mai vei iratou na Maori, sa qai mai caka vei keda na kena sagai me butuki sobu na noda vosa. Sa dina, sa dina. Ia me tekivu mai na yabaki ya, sa mai vakamalumalumutaki sobu tiko na noda koronivuli sara mada ga. So era mama na rokete, so e kana kuita, so e lilivi ira na kava. Me ra vosataka tiko na vosa vavalagi, me ra kua ni vosataka na vosa vakaviti. Ena nodratou malumalumu ga na qasenivuli na gole mai. Eratou sega ni rawa ni me vata kei iratou na kaulotu mai. Dredre vei ira me ra vulica rawa na noda vosa, me ra qai vakavulici ira na noda gone ena nodra vosa ga. Ia me tekivu mai ya, na veiveisau ni ka e mai yacova na vosa vakaviti, ko mai malumalumu sobu kina. E so, ko vinaka sara vakalevu na nomuni mai vakamacalataka tiko. Ka ni dolava tiko na vakasama vei ira na sarava tiko mai na noda gauna ena mataka edai. Au kila na koronivuli ena rawarawa ga vei ira me ra lai dolava ena computer, me ra, ni na monalivaliva, me ra lai raica na nomudou yasana kemudou, na koronivuli, na koronivuli ni vosa, se na Faculty of, Ia, gauna qo sa vakalekalekataki toka na vosa vakaperitania ga na SPACE, na School of Pacific Arts, Communication and Education. Ia. Ia, vei kemuni na vakaitirau ni sarasara tiko mai, na ikuri ni vakamacala oqo kei na ka e gadrevi kevaka o via lai vuli ena vosa vakaviti mo lai qarava kina na diploma, na degree, na vata kei na postgrad kei na masters, ni lai raica ga na vanua sa vakaraitaka tiko ya o Sekove, ka na vakabauta ni ra na lai sauma tale, ra ni sauma kina, levu sara na nomuni vakatataro. Sekove, vakacava ke ra kaya vei veitaratara vakadodonu ga kei kemuni? Na cava beka na nomuni email address? Ia. Rawa ni kevaka au cavuta mada ni vakavalagi, na ikatolu ni yacaqu tiko na Degei. Dau rai email yani na Degei underscore, qai sa tale, na degei_s@usp.ac.fj. Degei underscore, matanivola na sa, se na S, @USP dot AC dot AC dot FJ. Dot FJ. Ia na nona email address o Sekove Digitibau. Vei kemuni na tiko tale na nomuni taro, ni na via tarogi koya nikua, ni rawa ni biuta vua e dua na email. Me na qai vakamatatataka o koya na ikuri ni vakamacala sa mai vakamacalataki tiko ena mataka nikua. Sekove, vinaka sara vakalevu na nomuni gauna. Au nuitaka ni datou na rawa ni mai tomana tale na veitalanoa oqo ena dua tale na gauna mai muri. Ia, sa na dua toka na noda cegu lekaleka ke, da vakavinavinaka tiko vei Sekove ena nona gole tiko mai na mataka nikua. Nuitaka ni taleitaka tale ga na veitalanoa ena vuli vosa vakaviti ena Univesiti ni Ceva ni Pasifika. Na dua ga na noda cegu lekaleka, ni da lesu mai, au na kauti kemuni sara i Essex, i Lodoni. Sara, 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 sarava tale mada yani parokaramu na iKatalau Fiji One ena veimataka. Sara, sarava tale mada yani parokaramu na iKatalau Fiji One ena veimataka. Keirau a veitalanoa kei na cauravou ni Moturiki ena Lomaiviti. Sega ni macala sara na nona koro mai Lomaiviti. O cau na nona? O cei li na yacana qo? Viasiserevi. Viasiserevi. Yaca toka qori vaka mai Uluibau, Uluibau se donu. Io. Ia. Io, da na vorovoro ga da e dua na itavi talanoa qo, a rau veitalanoa kina o Tabana vata kei Viasi Serevi. Keirau sega tiko ni kila Viasi na nomuni koro mai i Moturiki. Io, au vakanananu tiko ga, ke sega mada ga ni qai cauravou ni Uluibau. E se dua na vanua volekati Uluibau i kea. Dua tiko vuna na nona veiyaqona. Rau veitalanoa, veitalanoataki tiko ga na veika eso, o Viasi e lewe tiko ni mataivalu ni Igiladi, na British Army. Ni bula vinaka na cauravou na British Army, gole yani Viti ka vakabauti ni lai toso vakavinaka tiko na cakacaka. Ia, da na rogoca sara mada na veitalanoa rau cakava vata kei Tamana ena yakavi ga e nanoa. Yadra vinaka na turaga kei na marama ni sarava tiko mai na noda gauna vata ena Na iKatalau ena mataka vinaka nikua. Da kalougata vakalevu ni sema tiko mai vata kei keda mai Essex, mai England ena mataka nikua e dua na turaga ni Moturiki ka veiqaravi tiko ena mataivalu qaqa ni Bolatagane. Da na vakabula sara ki vei Viasi Serevi. Bula vinaka, Viasi. Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka tale tiko ga na veiwekani mai noda. Au kila ni sa bogi levu sara tiko i keri, vinaka vakalevu na nomuni solia tiko na nomuni gauna mo ni mai sema tiko vata kei keimami e Viti ena noda gauna ni Na iKatalau. Viasi, au na taro sara vakatotolo vei kemuni ena mataka nikua. Kila ni tarai vuravura tiko qo na pandemic, oya na coronavirus. Vakacava mada na kena veisautaka na ituvatuva ni nomu matavuvale e Igiladi? Io, sa vinaka. Au vakabauta sa vakabibi vei keimami kei Igiladi, veiyasai na vanua levu tale ga, na vanua keimami sota kaya kece tiko na gauna vaqo ni lockdown, sogo tu na koronivuli, sogo tu na veitaba cakacaka, e sa gadrevi sara ga me keimami veisautaka na neimami vakasama ena vuku ni veiqaravi, na tovo ni veiqaravi, baleta ni sa sogo mada ga matai ni ka na koronivuli, sa ra tiko voli vale. Kena ibalebale sa vakau tiko mai vale na nodra pack, nodra learning packs. Keimami na tubutubu, ira tale na tuakai, ira na luvei keimami lalai, me vaka e keitou i vale, sa ra veivuke tale tu ga ena veivakavulici ni ira na gone lalai, ira na lalai sara, e. Ia, ia sa cici vata tiko ga na nodra, se na neimami veiqaravi tiko, o rau noqu ulumatua kei koya tarava, rau tiko ruarua ena university, ko tarava tale ga noqu cauravou e tiko i college. E sa cici vata tiko ga na nodratou vuli tiko, remote learning. Sa tiko na nodra assignments, sa qai tiko tale ga na veivakavulici tiko vei iratou na lalai. Ia keitou qai veivuketaka tiko. Niu suka mai na cakacaka se vaka nikua, nanoa kei na nikua, keimami baleta qo e turu sara tu ga vakalevu na waicevata. Sogosogo na gaunisala sa mani tukuni vei keimami me keimami kua ni cakacaka, me keimami vakamarautaki ira na solisoli i tuba vana snow, vana waicevata. Baleta gona so na ka vaqo sa vakasamataki tu, baleta ni sa tamata kece sa tu ga i vale. Sa sega ni dua na vanua eda gadi kina, me vaka tiko gona ya. O keimami na luve i Viti, kila, keda noda bula communal way of living, keda dau veigadivi, da, kila, lai gunu yaqona ena veiyasa ni noda veivanua da veiqaravi tu kina, se na sota beka vakalotu, se na sota ni qito vaka community, vaka itikotiko. Sa sega soti, sa sega sara ga, e. Sa koya sara tiko ga ya. Sa da veiraici ga i gaunisala, tolu ni gaunisala, sa da bula, moce, vinaka, malo, se cava, sa koya sara tiko ga ya. Ia ko na, sa, ya gona na ka, e. Sa tamata sa tiko ga i vale, sa koya sara, sa vaka e, na dredre ni bula sa vakavuna me dua na mataqali, cava beka da rawa ni tukuna, norm vou, e, sa adjust kina na tamata, me rawa kina ni da toso tiko kina na veisiga. E balebale qori nomu vakaraitaka tu qori na kena sa tarovi sara tu ga na sotasota vata, e, o ke balebale na nomuni sota vaka gone iTaukei, ena lotu beka ni yasana, se na lotu beka ni tikina, sa na viavia sega sara ga. Kila sa na lotu beka ga ena Zoom, e? Sa na lotu beka ga ena Zoom. Sa na, oi, koya sara ga, io. Io. Sa na viavia lotu ga mai na italatala, kemuni sa lotu mada ga i vale, e? Io, koya sara tiko ga. Io, taroga, vakacava mada o ratou na nomu gone, na nodratou, ena veiveisau qo, ratou marautaka, se dredre vei iratou, se e talei vei iratou me ratou sa tu ga i vale, ratou vuli tiko ga, you know, dou tiko ga vakamatavuvale. Ratou taleitaka? Io. Vaka ga au tukuna tiko i liu, ena vatu beka ga vana veitaba, vana veimatavuvale, vaka vakabibi beka vei ira na wekada, ira na kai valagi, ira tamata qo e dua na ka e sa vakavuna me ra sa na tiko vata vakamatavuvale. E dua na ka dredre, baleta levu na gauna na tamata era sa qaravi itavi ga, se ra sa lai qaravi itavi, ka mada vei keitou na mataivalu, ira se qai yabaki 18, 19, sa ra biubiu sara ga mai vale. Era sa sega ni qai sema tale tiko yani vale se cava. Ia oqo, levu na gone cauravou, gone yalewa, e sa vakavuna me ra lesu tale i vale, baleta sa sega na cakacaka, sa sega na nodra ilavo me ra sauma kina nodra rent se ka vaya, sa vakavuna me ra lai lako i vale. So, sa no choice, me sa ra na gole ga i vale. Sa vakavuna na lai tiko vata. Ia, ni vaka tiko gona ya, sa dua na mataqali itovo ni vakasama vou tale. Keda rawa ni kaya beka vei ira, sa ka vou tale. Ia oqo na ka makawa ga, keda dau bulataka tu, keda beka da rawa ni kaya, keda beka na luve i Viti. Dua na ka e sa toso cake tiko na, sa laurai tiko levu na, sega ni vei keda wale ga na luve i Viti, i veiyasai Igiladi qo, na veibiu vakaveiwatini. Baleta ga ni sa vakavuna na nodra sa tiko vata, ni kila ni sa ra tiko vata ga na veisiga, sa lai vakavuna ga me lai kacabote. Ia sa koya tiko ya, so, qo gona so na ka vovou sa yaco tiko ena bula vakamatavuvale, se na bula vakatau, vaka, i kila ira na veitau, ira na cauravou, gone yalewa. Io, sa vakavuna gona na itovo ni bula vaqo, e? Sa veisautaki na vakasama. Isa, au vakavinavinaka vakalevu vei kemuni Viase, nomuni solia tu na nomuni gauna, na nomuni talanoa vakalailai tiko vei keimami ena mataka nikua. Sa qori e dua na ka levu vei keimami e Viti, baleta keimami kalougata sara tu ga na gauna oqo, e soli tu na galala, na qito mada, na sota vakalotu, e? Keimami kalougata sara vakalevu, au rawa ni kaya vei ira na dau vata kei au, ira na sarava tiko na nodaru veitalanoa oqo. Keimami kalougata sara vakalevu ena ka vakaraitaka tiko mai qori, e? E, isa, dina. Keimami loloma tiko yani vei kemudou, vei kemuni kece na Viti, ni na rai sotava vata tiko na ka o dou sotava tiko qori, ni sotava tiko na luve i Viti. Isa, vakacava, o ni veivakabula mada ga vei ira na wekamuni mai Moturiki se vei iratou beka i vale, ni veivakabula vei ira. Io, sa koya, vinaka vakalevu. Vakabula sara tiko yani qo mai Colchester, Essex, vakabula vakararaba sara tiko yani na koro i Navuti, era vakarorogo tiko mai, sa vakayadra tiko yani qo, vakabula, vakamoce tale tiko ga yani mai Igiladi. Vaka kina noqu koro ni vasu i Vaturua, Nakelo, vakabula tale tiko ga yani, vaka sara kina i vale i Tamavua, i Vatuwaqa tale ga, vei iratou na, sa vakabula tiko yani qo, o ratou na gone, o ratou sa moce tu, o ratou sa moce tiko. Ia sa totoka dina niu rawa niu sema tiko yani ena yakavi vinaka ni siga nikua. Da vakarorogo tiko yani na veitalanoa, talanoa tiko mai kina dua na cauravou ni Navuti. Au nanuma tiko ga ni cauravou ni Uluibau, cauravou ni Navuti mai Moturiki, o Viase Serevi, ka da raica tiko na nona ivakamacala tamana kei na veika e tukuna tiko, e tarai koya vakalevu sara, vaka e mositi koya na veika e yaco tiko ya. Baleta sa sega ni sota kaya na noda ivakarau o keda. Da veikauwaitaki, da veilakovi, da lai gunu ti na nomudou vale. Veika kece ya. Ia na vakabauti. Keda da vakavinavinaka ni sega ni vaka tu ya na noda bula, e? Sega ni vaka. Sa lai ra sogosogo tu ga, sa ra tu ga vakaira, e? Au marau mada, keda, kila, keda meda vakavinavinaka. Da vakavinavinaka. Vei kemuni na veiqai tiko i valagi, ni vakasama tale mada vakarua. Kori. Kila so, au mo qai mada ga Amerika. Kori. Au mo qai Australia, ni vakasamataka vakarua na ka ni via cakava tiko. Da rogoca tiko ya na italanoa mai Igiladi ya. Na noa na veitalanoa kei rau na cauravou tiko mai Amerika. Na tiko mai Amerika, rau sa tukuna mai na dredre rau sotava, e? Na sa dredre na nodra veilakoyaki na cakacaka mada ga. Qo da sa rogoca mai vei Viase na italanoa ya. Ni ratou na gone sa vuli ga i vale, era sa tiko ga i vale. E so mada ga vei ira na turaga ni valagi, era sega ni vinakata na tikotiko vata, e? Kori. Baleta tukuna qo, era na gone i kea yabaki 18 ga sa ra qai. Kori. Kedatou sega. Vakawati mai se tou tiko vata ga, e? Baleta na noda vakarau ni bula, se vakarau ni bula, io. Ia, da raica na dredre era sotava tiko. Keda meda vakavinavinaka kina. Da vakavinavinaka. Ni tuvatuva ni noda matanitu e Viti e vaka tu qo. Da lai soqo, da lai sara qito, raica qo. Varau caka qo na Super Seven Series. Na Waka Sevens. Ko na tabaki tiko na Fiji One. Ko kece qo da galala tu meda lai sarasara. Da sega ni sogo bututu. Sega. Dua na ka tamana. Au tataunaka ke ko mada na, da tukuna vakalevu vei ira na ka, ira na luveda na tiko mai kea na gauna oqo. Ira sota kaya tiko dua na dredre levu na gauna oqo. Se kua mada da levu vei keda, vakacava na isau ni ka, mo kua mada la mai, sa dredre, o sega ni kauta tiko mai so neitou sede. Me se kua mada, o Viasia sa kaya sara tiko ga o koya. Levu ira sa sega vei ira na ka. Ia da nanumi ira, da masulaki ira tale ga. Warai, me kaya na vei iko. Koya na tikina qori. Koya na ciciva ga nona laini. Warai, warai, kua, kua, kua. Na kere lavo na qai ga yani. O vinakata se sega, ena qai ga yani. Io, sa vinaka, ena dua mada na noda cegu lekaleka. Ni oti ga ya, eda na mai vodo taxi vakalailai. Vodo mada na taxi nei Seru. Isa. Na ivukivuki ni vodo taxi, mai vavalagi. Eda na raica tu ga na iyaloyalo ni vodo taxi. Sauma rawa i liu, bera ni vodo. Ni vavalagi, nodra vodo taxi valagi, vata kei na vodo taxi Viti. Namaka, ni oti sara ga dua na cegu lekaleka qo. Sara, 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 vata tale mada yani parokaramu na iKatalau. Sara, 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 vata tale mada yani parokaramu na iKatalau. Ia ni bula vinaka tale mai na sarava tiko na iKatalau ena mataka vinaka nikua. Da na vakarau raica mada qo Seru. Da na vakarau vodo va na taxi nei Seru. Sega. Na ivakarau se na iduidui ni vodo taxi mai vavalagi vata kei Viti, kei na vodo taxi Viti. Da raica mada. Hi, good day, mate. Oh, hi. Can you take me to 49 Alexander Avenue, please? Yeah, sure. Thank you. Taxis in Fiji. E, bula boso. E, bula, bula. Yeah, yeah. Duvula Road, eh? Just go straight here. Yeah. And turn left front here, eh? Cross cut. Straight here. Straight way there. Take the next right. In 50 meters, turn left. You should be in a location at 4:15 p.m. Don't worry, keep going straight over there. Turn left here. Yeah. Yeah. You see that lamp post on the right there? Yeah, opposite it, you turn right. Excuse me, driver, can you play your music, please? Classical? Yeah, that'll be good. Thank you. Lovely. E, driver, on mada na music. On the music, please. Io. Oh, this song. Can you change the station, please? Can you change it to Viti FM? Change it to Bula FM. Namaste FM. Ni Hao FM. Okay, what about FM 69? Yeah, yeah, I know. The bebe is the butterfly. Oh, thanks. That was a lovely ride. Cheers. That'll be $40. Yep. And here's $20 for your tip. Thank you. Set, driver. Just on that rubbish bin over there. Set. Yeah, set. How much is that? Are, just 3.50. 3.50? Oh, wait. 3.20. Oh, here, driver. Set. Keep the change. Ko madi sa sega na ilavo da qai vodo motoka tiko, e. Sega, e lasa mai na tukuna vaqo, e, sa tu, you see there? Okay. That rubbish bin there. Lai sobu tale ga vua na kava ni benu. Io, a vinaka vakalevu, se koya na duidui ni vodo taxi, Viti vaka kina mai vavalagi. Keirau na via veitalanoa tiko me baleta na Rosi Damudamu, ka 14 ni siga, oya na Siga Tabu sara ga qo, vakatokai tiko vakaperitania na Valentine's Day. Valentine's Day. Wa, na siga ya dau levu kina na rosi damudamu dau soli. Tekivu ga mai na mataka me yacova na bogi. So, ia. So rosi damudamu, damudamu ga. Damudamu. Qo e dua na serekali mai vei Sam Ligairi. Au sa na tekivu wilika yani. Vinaka vakalevu Sam Ligairi. Na noqu daulomani a domosita, ka yacova na gauna daru na sota kina mai na vanua e yalataki, ni ko sa mai biuti keitou na nomu veitamani. Ei, sa. Au sa lade makawa i wai qori, se qai tekivu ga. Kemu idivi e veisiga na otioti ni aua ena valenibula e Labasa. Ni ko sa tagica na Kalou ko Tamada, ena domoilevu ka cikeva ni ko bese, ni se via mate ni ko lomani iratou na va na gone ni ratou se ka lalai. Au sa voleka sara, au teru wilika rawa tale na serekali qo. Isa. So. Au diva ke. So. Isa au diva, kevaka era na Kalou, mo daru se qaravi iratou vata na gone, noqu daulomani, ni tovo kei na ivakavuvuli e tea vei iratou na gone, ratou sa bulataka tu oqo. Mo a vakadinadinataka. So. Ratu Mosi Dina vei Eda, Vanua Levu. Na vakalevu Sam Ligairi, na nomu serekali. Sa rarawa vakalevu, e. Ni lade lesu tale mai. Ni lade lesu tale mai. Ia dua ni a daru a sini wilika na kaviri, e? Io. Qo me vei Netave Tawake. Sa wilika. A wili oti. A wili oti nei Netave, e? Io. Io, dua tale qo. Ni o Dila ni a wilika na kaviri se warai? Wili. Oi, dua tale e leca tiko. Ia, vei kemuni na wekaqu, ni vakauta tiko ga mai vakalevu na nomuni serekali. Qo e dua qo, noqu daulomani meu seretaka. Cavu tiko mai na koro ko Yadrana. Isa. Uasivi dina ni bulibuli ni noda turaga. Au sa kalougata ni keirau sa mai vauvata. Isa. Isa, au kerea me tukuni koya mada, sega ni dua e rau lewe rua vata. Domoni dina meu kaya, ka vakadonuya ni rau dua vata. Dua vata. Isa. Titobu na vakatulewa keirau lewa vata, basika kina e lima na isolisoli vinaka. Vakanuinui vinaka vei kemudrau na turaga, na ikatalau e vure ni vakasama ni taukei ni mataka. O, vinaka vakalevu, Lesiasa Qilolevu Tora. Yadrana. Na nomu vola tiko mai. Vanua ni Lairo. E sa vinaka vakalevu na serekali, ni rawa ni qai vakauta kece mai na nomu serekali. Mataka na dro. Io. Ena naikatalau@fijitv.com.fj, nuitaka ni da na qai sota tale tiko ena mataka ni mataka. Seru. Io. Moce vakalailai. Sa koya tamana, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Mai na koro tei vakalevu na tavioka. Isa, sa keirau na kauta tiko ga mai ni mataka na wai katakata vata kei na cauboy. A warai na taba ni tavioka, sa vakauta kece o Bunigono yana, sa qai mai suasua tale yani. Da qai mai sota ni mataka. Sota ni mataka. Ni moce mada. E vakamoce toka na sere qo. Moce tale mada na cenicaru'u.